ang sa inyong tagapagbareta. Marahay na do mga tugang, Lunes po nganyan, September 2, 2024. Bini po ang bareta alas 12 asin kami ang sinong magiging mga tagapagbareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Mardila Daingiba. Enot sa headlines ng darakulang mga bareta sa lado lokal. Pagkomemorar kan ika-159 taon na pagkamundag ni General Simeon Ola sa Ginubatan Albay, naging solemne kasubagong aga sa nasambit na banwaan. LTO Bicol, pig-abisuhan ang mga biyaheros na daimo na magbiyahe pasiring sa mga pantalan sa rehiyon para maibitaran ang pagka-stranded dahil sa suspensyon kan biyahe sa kadagatan dahil kay Bagyong Enteng. Fibox nagpatanid manungod sa patakot kan lahar na halis sa Bulkan Mayon dahilan sa paguran sa probinsya dahilan sa Bagyong Enteng. Coast Guard District Bicol mantinidong nakaalerto dahil sa raot kan panahon sa Kabikolan. Duwang parasira sa Catanduanes mantinidong missing. Sa lado nasyonal, deadline sa pagdakop sa motoristang naggagamit ng temporary plate isinibog kan LTO. Mga Pinoy na naaresto sa scam hub sa Cebu, hale sa Porac Pogo Hub. Basilica del Santo Niño sa Cebu, mapautob na ng dress code poon sa Oktubre 1. Mga importer nin bagas, pinatanida ni DA Secretary Laurel na gamito na ang sanitary and phytosanitary import clearance sa laog nin 60 Dias. Kabareta niya to sa ibang nasyon, 41 lugadan sa airstrike kan Russia sa Kharkiv region. Baretang sports, Pinay Muay Thai fighter number 1 ngunyan sa world rankings. Yan ang headlines. Ngunyan sa detalles ka mga bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Newsep Z Plus. Now with zinc. Mas bilis galing sa sintomas ng sipon. Sa ibong kan maraot na panahon dahilan kan Bagyong Enteng sa probinsya kan Albay, naging solemne ang aktibidad sa Ginubatan Albay sa ika-159 taon na pagkamundag ni General Simeon Arboleda Ola kasubagong aga. Ang aktibidad pinanginutan ni Alcalde Paul Chino Garcia kay banan ang mga opisyal kan lokal na gobyerno kan Ginubatan Albay, Vice Governor Glenda Ong Bungao, mga opisyalis hali sa Philippine Army, Albay Police Provincial Office, mga kapitanes kan barangay sa Banwaan, asin iba pa. Pinunan ininin sarong banal na misa na sinundan kan wreath-laying sa monumento ni General Simeon Ola, asin ang civic and military parade kung saan ipigbida kan mga ahensya di gobyerno, partikular na ang First Armadas kan Pilipinas, ang sila mga ekipahe sa sinarmas. Si Ola ang pinakang ultimong Pilipinong general na nag-surrender o nagsuko sa mga Amerikano kung saan deklarado man ngunyan aldaw bilang special and working holiday sa bilog na probinsya basado man sa Republic Act number 11136. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Daimo na pigre-rekomendar kan Land Transportation Office Bicol ang pagbiyahe nin mga manlain-lain na bihikulo parsiling sa mga isla kan Masbate, Catanduanes, Visayas, sin Mindanao. Ini matapos an paramientras na ikanselar ang biyahe kan mga sakayang pangdagat sa Matnog Port sa Sorsogon asin iba pang pantalan sa Kabikolan. Ini ang naging kasimbagan kan LTO Bicol sa kahagadan kan Office of the Civil Defense Bicol dahil naman sa raot kan panahon na mamatayan sa Bicol Region. Ini para man maibitaran ang halawig na pila asin congestion nin mga bihikulo sa kahalabaan kan Maharlika Highway magin an nasa Tabaco, Pilar, Piudoran asin Bulan sa Sorsogon.
Mientras tanto, nagpatanid si Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS resident volcanologist Dr. Paul Alanis sa publiko may kinaraman sa patakot kan lahar flow sa palibot kang bulkan mayon darakan paguran dahilan sa bagyong Enteng. Ipinaliwanag ni Alanis na kaipuhan na bantayan ka mga respetibong Municipal Disaster Risk Reduction Management Offices at mga river channel sa Kamalig asin ginubatan Albay dahil sa langkaw na deposito ka mga materyales halis ang imot kang bulkan na pwedeng ibulos kan kung igwaning mga makusog na paguran sa itaas na parte kaini. Katakod kaini inabisuan kan ang mga residentes harani sa bulkan asin mga disaster officials na maging alerto asin preparado mantang pinagbabawal manggiraray ang paglaog sa mga lugar na sakop kan 6 km radius permanent danger zone kan bulkan mayon dahil sa mantenido ining nasa alert level 1. Mantinidong nakaalerto ang mga personahes kan Coast Guard District Bicol para sa pagbabantay sa rehiyon kasunod kan raot kan panahon na namamatean dahil sa epekto kan bagyong Enteng. Sigun kay Coast Guard District Bicol, Commodore Philip Soria, preparado ang sa indang deployable response groups, mga Coast Guard stations asin substations sa bilog na rehiyon. Sinabi ni Soria na padagos ang sa indang monitoring kan sitwasyon kan mga pantalan sa rehiyon kung sain basado sa indang pinakaultimong datos kasubagong alas 4 nin maaga September 2, 2024 nasa 750 mga pasahero unstranded, kaibahan ang 259 rolling cargos, 26 na vessel mantang 16 na vessel asin 2 na motor bangka ang nag-shelter. Kinumpirmar man ni Soria na sa presente may 2 parasira hale sa Catanduanes ang nawawara bago pa man maglaog sa area of responsibility si bagyong Enteng asin dai pa man nakakapagkondukta nin search and rescue operation dahil sa sitwasyon kan panahon sa palibot. Katakod kaini inabisuhan ni Soria ang gabos na maging alerto asin antabayan ang mga abiso na ipapaluwas kan mga autoridad. Nangapudan sa Albay 3rd District Congressman Fernando Didi Cabredo sa lokal na gobyerno kan Uwas Albay asin sa mga opisyal kan barangay Ilaur Sur na gumibo nin makaskas na aksyon asin nagado na sa Department of Public Works and Highways o DPWH na pakarayon an ibinagtak na culvert harani sa pinagpakonstruir nindang building sa nasabing barangay para matawan mas maiwas na espasyo ang tubig para maibitaran ang pagbabaha sa lugar. Ang pangapudang kang kongresista ginibo makalihis na personal na mahiling ang sitwasyon ka mga residentes kan barangay kung sa inlubog sa tubig ang sendang mga karungan maging ang kataraning na barangay Iraya Norte. Piglinaw ni Cabredo na bako siya kontra sa konstruksyon kan edipisyo kan nasabing ahensya di gobyerno alagad kay puan na siguruhon na daiman ini magkakausa nin inkonbensya sa mga pagtaraning asin nagiging bantad sa peligro ang mga residente sa Ranidigdi. Sa kunya na sa paglilibot ang kongresista sa malain-lain na parte kan distrito para ma-assess ang sitwasyon asin maaraman kung ano pang mga kaipuhan para masiguro ang kaligtasan ka mga namamanuaan. Nangapudan man si Cabredo sa gabos na in kaso may maraot na panahon tawanin prioridad ang pagsalbar sa sadiri kumpara sa mga propiedades dahil naman sa paborobagong kamugtagang kang panahon dara kang climate change na namamatian sa ngunyan. Sobra sa 226 milyon pesos ang kantidad nin tabang nakahanda ang Department of Social Welfare and Development Bicol para sa mga Bicolanong naapektaran kan bagyong Enteng. Ini ang siniguro kan ahensya kung sain preparado ang sobra sa 131,000 na mga family food packs asin sobra sa 78,000 na mga non-food items kaibahan na ang mga family kits, sleeping kits, hygiene kits, kitchen sets asin iba pa. Naka-standby man ana sa 3 milyon pesos na pondo. Padagos ngunyan ang koordinasyon kan DSWD Bicol sa mga lokal na gobyerno sa rehiyon manungod sa sitwasyon sa lugar para sa makaskas na pagtaonin ayuda asin asistensya sa mga apektadong Bicolano. Sa dagdag pang baretang lokal, pinautob na kan Albay Provincial Health Office ang white code alert status sa gabos na health facility sa probinsya kan Albay dahil sa epekto kang bagyong Enteng. Sa ipinaluwas na abiso ni Albay PHO Head Dr. Estela Zenit, dapat na masunod ang minimum public health standards sa mga evacuation centers para sa mga pamilyang nag-evacuar. Kasabay kay ni sinugo naman ang gabos na mga evacuation centers na magbugtak nin isolation rooms
para sa mga may helang na mga evacuees. Para man masiguro ang kaligtasan ka mga nag-evacuar, ipapairarom sa assessment ang mga evacuees bago maglaog sa evacuation center. Piging ganyarman, kanasabing opisina, ang mga health facilities sa probinsya na ipaabot sa sainda an anuman na health reports asin concerns katakod kini. Sobra sa 8,000 na benepisyaryo sa Camarines Sur, asin sobra sa 2,000 sa Sorsogon ang nakakuana kan sa indang food credits gamit ang Electronic Benefit Transfer o EBT cards. Sigun ini sa Department of Social Welfare and Development Bicol, kung sain an Walang Gutom 2027 Food Stamp Program, saro sa mga pangenot na programa kan Department of Social Welfare and Development na may obheto na mabawasan ang gutom kan komunidad na may hababang income sa paagi kan pagtao nin 3,000 na food credits. Sa paagi man kaini, masisiguro na makakakaon ang mga pamilya nin man lain-lain na masustansyang pagkaon hali sa indang mga partner retailers asin merchants. Mga tugang primerong parte po yan kasatuyang Bareta alas 12, Bareta sa lado lokal. Bareta niya to sa lado nasyonal, ibang nasyon sports sa sinibapa, makalis lamang po kani. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, kapalibutan ta at tamanon ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Nagtatabang na puun baka ito, sinda kita ika ako Bicol, na makita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan ako Bicol lang sa puso ko. Igwang tabang sa turismo asin pag-asenso, may mga scholar na nagkaigwang trabaho, kadakol na mga naginibo, lalo sa mga para o matius na pamilya pa. Senior citizen asin ka, hobenesan yan, ang AKP ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nagaako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4Ps beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4Ps, kaipuhan sa aplikasyonan sa inong 4Ps ID asin latest bill. Para sa non-4Ps o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification hali sa Social Welfare and Development Office sa saindong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa rong low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmukna kan Philippine Statistics Authority government-issued ID asin latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini otomatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kilowatt hours. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabay ang accomplished application form sa ALECO Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka-ALECO. Thank you Kong Joey Salceda, habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, financial tabang medical. Thank you Kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daing natin ang pangangamba, Kong Joey Salceda. Highest rating approval ang sa tuyang congressman. Albay ahead ang atang lahat, Kong Joey Salceda. Albay ahead
Sa bareta niya to sa Lado Nasyonal, isinibog kan Land Transportation Office o LTO, ana enot kaining patakot, nadadara ko pon asin papamultahon ang mga tagsadiri ng mga motorsiklo asin lunadan na nagagamit ng temporary o improvised license plates pon ngunya na Setyembre. Ini matapos na oranon ang ahensya ng batikos gikan sa publiko sa pangenot ni Senate Majority Leader Senador Francis Tolentino. Sa iyang payag sinabi kan LTO na pigsisibog kay ni naenot ng itinalakan na deadline gikan sa Setyembre 1 asing ginibong Disyembre 31. Sigon kay Tolentino, tama sa nang isibog kan LTO ang patanid kay ni na magdakop nin mga ordinaryong rider asin motorista dahil palpak ang lohika kan sendang direktiba. Dagdag pa kan senador na dapat na ibasol sa motoring public kung kulang ang supply o atrasado ang pag-issue ng official license plates kang gobyerno dahil ini sa pangenot na responsibilidad mismo kan Land Transportation Office. Magiramduman na enot ng nangapudan si Tolentino sa LTO Region 7 sa Central Visayas para bawion ang plano kaning dakopon asin pagmultahon ang mga nagagamit ng temporary asin improvised license plates parang unya na bulan. Pero nagluluwas na nakabase palan ang kasuguan kan LTO Region 7 sa sarong National Memorandum na pinag-isu kan LTO Head Office. Sigon sa BDM 2024-2721, ang gabos na motor vehicle asin motorsiklo na nagagamit nin LTO issued plate number para sa autorisado asin sa specified kan memorandum iyo anda darakopon asin papatawan nin magkakanigong legal na aksyon asin penalidad manungod sa existing laws and regulation. Sigon kay Tolentino nan pangenot na hagyat sa LTO ngunyan iyo ang pagresolbir sa license plates backlog kay ni na sigon sa mga report na minabot na sa 9 milyon na pinakauring datos ng apudan man ni sa ahensya na gamiton ang pigtalaan kan extension period sa god Disyembre 31 tanganing ipaliwanag ang sa indang programa sa motoring public siring man ang paggiya sa mga motor vehicle asin motorcycle owners para makuha ang sa indang unclaimed license plates. Inako kan mga Pinay na naaresto sa scam hub sa Lapu-Lapu City, Cebu kan Sabado na dati sindang nagtatrabaho sa Lucky South 99 sa Porac, Pampanga sigon sa Presidential Anti-Organized Crime Prevention o PAOCC. Nadakop ang mga nasabing POGO worker kan mga tauhan kan National Bureau of Investigation sa sinakyada ng mga ballroom na nagsisirbing opisina kan online scam sa Tourist Garden Hotel kan nakaaging aldaw. Sigon sa NBI, imbuelto ang mga nadakop na POGO workers sa man iba-ibang klase kan scam, arog kan love scam asin financial scam. Nakapajama, naka-shorts asin hoodies ang mga ini kan madakop sa kanya-kanyang workstation asin dainan laban sa pag-aresto. Nakuha sa indang mga workstation ang mga cellphone na may laog kan mga numero kan sa indang bibiktimahon na hali sa indang mga employers. Kada cellphone may laog na 99 na numero kan sa indang mga target. Kada sarong POGO worker 5 cellphone ang naka-assign. Sinabi pa na binakal kan POGO Syndicate nin 5,000 pesos kada cellphone number na may kaibahan na impormasyon kan sa indang biktima. Nahiling man sa sinakyada na Garden Resort ang sarong script na giya kan POGO worker para manloko ang biktima. Sa kada maabot ang kota, lambang miyembro kan team nakakaresibinin bonus na indikasyon na bako man gabos na nagtatrabaho sa scam hub iyo ang pinirit. Ang mga Pinay worker nagsisirbing admin kan POGO workers na may sweldo na daima baba sa 40,000 pesos kada bulan. Bilang admin nagkapira sa mga trabaho kan mga Pinay, nagkuha nin mga housekeeper asin tagabakal nin mga kaipuhan kan mga foreign nationals. Mientras tanto po sa Oktubre 1, dahil na papalaugon sa Basilica Minore del Santo Niño de Cebu sa Cebu City ang mga bisita na dahil masunod sa tamang pagbado. Sa sarong advisory kasuapon, ipinahayag kan Augustinian Friars of Basilica Community na ipapotob ang dress code policy para isulong ang kabanalan asin pagrespeto sa Basilica. Dahil natutugutan ang pagsulog nin shawls o balabal, apera digdi inabisuhan ang mga turista na dahil magbisita sa Basilica kada Biyernes asin Domingo, apera kung mapartisipar ang mga ini sa liturgical services. Kaibanan sa mga tamang bado iyo ang collared blouses with sleeves, knee-length long dresses with sleeves,
knee-length long skirts, neckline stops with sleeves, polo shirts, collared shirts, t-shirts, long sleeve shirts, jeans, slacks as in office wear, smart casual. Nagkapira sa pinagbabawal ang pagsulog nin caps, hats, sando as in anuman na daing manggas, anuman na klase ng shorts, low waist pants, ripped jeans, spaghetti straps as in crop tops. Pinatanida ni Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. ang mga rice importer na gabito na ang pugol na Sanitary and Phytosanitary Import Clearance o SPIC sa laog nin 60 Dias. Ang nasabing clearance pigtatao kan Bureau of Plant Industry o BPI sa mga importer para maimportanin bagas tanganing ipabakal sa mga merkado sa nasyon. Patanid ni Laurel Jr. na naghahalat ang mga sanksyon para sa mga trader na nagpalya na gamiton an sa indang mga import clearance. Ginibukan opisyal ang patanid kasunod kan mga naresibing report kung sa indakol na importer ang nagpalyar na gamiton an sa indang mga permit. Nagkapirang bulan poon kan iluwas ini kan BPI. Sinabi ni Laurel na anda ipaggamit sa mga nakuhang permit posibleng makaapekto sa supply as in stocks nin bagas sa nasyon. Dahilan digdi sinigurong papatawan kan DA nin mga sanction o penalty an mga importer na nagsasayo mapaman giraray na gumamit kaini mantang libredo na sindang makakapag-importa nin bagas. Poon kan Enero 2024 sagkod Agosto 22 igwa ng 2.7 milyon metriko tonelada nin bagas na naglaog sa Pilipinas. Ginamit na digdi ang sagkod sa 3,723 na SPICs. Mientras tanto, inulang kan Bureau of Immigration o BI sa Ninoy Aquino International Airport o NAIA ang tulong Malaysian nationals na bigsasabing miyembro kan Kingdom of Jesus Christ o KJOC na malaog kutaan na sa Pilipinas. Ang tulong nag-abot sa nasyon kaibanan ng grupo ni mga Pinoy kan Agosto 27 gikan sa Kuala Lumpur pero iminalat na sanakan mga pag-iriba kan i-refer ini para sa immigration inspection. Minidbid ang mga ini bilang sina Jessica Lynn Henry, Mimieliana, Ani Anak, Lexuy, asin Andrijo Sabual, Anak Gara, sigong kay BI Commissioner Norman Tansinco na nadiskubre kan immigration officers na planong magkondukta kan mga inin anti-government demonstration kay banan na iba pang mga tagasunod kan puganting pastor na si Apollo Kibuloy asin apisar kan padagos na manhunt operations kan otoridad kay Kibuloy asin sa apat pang kapwa kay ni mga akusado. Paliwanag kan Malaysia Nationals na inimbitaran sinda sa Davao City kan KOGC pero wala ining may pailing na patunay kan sa indang financial capacity para suportaran ang sa indang pagtinir sa Pilipinas sa inako man giraray na wala sindang mga trabaho. Saruman sa mga pasahero ang nahilinganin screenshot na naglalaman kan manibaibang anti-government slogan arog kan BBM resign, stop KOGC injustice as in AFP PNP protect the people. Kan questionon may kinaraman sa screenshot, sinabi kang pasero na aksidente niyang na-download ang mga slogan gikan sa iyang mga social media account. Nasa immigration blacklist na ang tulong Malaysian asin pinagbawalan ng maglaog giraray sa Pilipinas kan Bureau of Immigration. Pipaimbestigaran ni Senator Raffy Tulfo ang mga kakulangan sa mga operational procedures kan mga pantalan asin eropuerto kan nasyon kung saan nakakadulag ang mga nagkapirang individual asin pugante na di nagaagi sa immigration authorities. Partikular na sinugo ang Committee on Public Services na sa iyang pinamamayuhan. Sa isinumitir na Senate Resolution number 1171 ni Tulfo, nakapalaman na dakol na individual asin pugante ang minagamit nin chartered flights as in backdoor exits para makaluwas nin Pilipinas. Sigun kay Tulfo, ang siring na klase nin transportasyon ang ordinaryong pigagamit para sa smuggling, trafficking as in dulagan an sa indang mga kaso. Posibleng paagi man ini dahil sa ngunyan daing mga processing centers o general aviation terminals sa mga eropuerto sa nasyon na mapapamahalaan kan Bureau of Customs as in Bureau of Immigration kaibahan ang chartered flights. Tinauan nin duon ni Tulfo na patakot sa pangnasyon sa seguridad ang kakulangan ng
General Aviation Terminals dahil dai nagsasairarom sa regular na proseso nin screening. Kaibahan ang mga eksaminasyon sa X-ray ang mga pasaherong nagagamit nin mga chartered as in private flights. Sigun sa Interagency Council Against Trafficking kan Department of Justice, naan pirming backdoor exit iyo ana Zamboanga, Basilan, Sulu, Tawi-Tawi, Palawan asin Zambales umidbid bilang Zambasulta na pigtutubudan na pigagamit kan mga human traffickers. Sa bareta niya to sa ibang nasyon, lugadan ang 41 katawo matapos ang ginibong airstrikes kan Russia sa Kharkiv region sa Ukraine. Kaibanan sa mga lugadan, ang 5 aki na pigdalagan sa ospital. Naraot ang dakol ng mga edipisyo, arog kan sa Udan Sports Complex asin nagkapirang mga residente. Kinundinar ni Presidente Volodymyr Zelensky ang insidente kung sain sarong klase inin terorismo na ginibukan Russia dahil nadamay ang mga sibilyan. Nagapadagos ang pigigibong pag-rescue ka mga otoridad dahil sa pagtubod nindang may nagkapirang natambunan gikan sa nagaba na mga edipisyo. Baretang sports, sarong Pinay Muay Thai fighter ang nangenot sa world rankings. Si Islay Erica Bumugaw iyo ang nakakuha nin 1,920 puntos. Supisyente na ini para mangenot siya sa International Federation of Muay Thai Associations rankings para sa 45 kilograms female elite athletes. Si Bumugaw gikan sa Benguet nakan mga nakaaging aldaw sa nadinaog ang Australian Muay Thai state champion na si Sarah Kwa. Sa satuyang bareta sa siyensya at teknolohiya, Unico Smart Brush ang napod sa naimbentong toothbrush na kayang linigon ang ngipon asin ngimot sa laog sa nanin 3 segundos. 117 segundos na mas makaskas ini kumpara sa rekomendadong cleaning time. Kumpara sa regular na pigagamit na toothbrush, mas makakatabang asin epektibo ini sa paglinig kan ngipon. Kay puan mo sanang maglaog o maglaag nin diit na toothpaste sa smart brush bago ini ilaog sa ngimot. 2 beses mong pipinduton ang power button asin nalaton ang 3 segundos asin tapos ka ng linigon ang sa imong ngipon. Sigon sa mga nakaimbento, wala nin dapat ay kaadit ang mga nagpaplanong magbakal kay ni dahil ta-aprobado ini kan World Health Organization o WHO asin nagagadan kay ni ang mga bakterya. Ang Unico Smart Brush pwedeng mabakal sa kantidad na $75,000. Istorya na iiba. Sarong lalaki sa Nigeria ang nagkaigwa nin readathon kung saan nagbasa siya nin kadakol na libro na wara nin pondo sa laog nin 8 aldaw para sa Guinness World Records. Si Samson Adjao ang pinakabagong world record holder kan titulong longest marathon reading aloud. Sa 8 aldaw na nagbabasa si Samson, uminabot sa sanggatos na libro ang sa iyang nabasa. Kaibahan sa mga binasa niya ang may mga topics na may kinaaraman sa finance, sales, management, leadership, politics, health and mental wellness. Sigun kay Samson, ginibo niya ini para i-promote ang literacy development sa mga hobbyists sa Nigeria. Flashback. September 2, kan taon 1865-1865, kanamundag sa ginubatan Albay, General Simeon Arboleda Ola. Si Ola ang pinakang ultimong Pilipinong general na nagsuko sa puwersa ka mga Amerikano sa panahon kan sinang pananakop sa nasyon. Nagmatagas siyang magsuko asin ibabaan sa iyang armas asin 28 mga tauhan sa ibong kantangro na tauhan sinda din amnestiya. Si General Ola nagadaan kang Pebrero 14, 1952 asin ilinubong sa Roman Catholic Cemetery sa iyang hometown sa Ginubatan Albay. Nagpadagos ang pagrumdum sa iya na nag-inspirar sa mga Pilipino bilang pagtaong honra sa iyang values of courage, sakripisyo asin dedikasyon sa nasyon. Iyo manin ang daylan kung nga ta holiday ngunyan sa bilog na Albay. Sa satuyang sitwasyon kang Bulkan Mayon sa ngunyan, maginilong nasa alert level 1 ang Bulkan Mayon sa probinsya kan Albay. Ngunyan na September 2, 2024. Sigun ini sa impormasyon na ipinagpaluwas kan PBOX,
Kasubagong alas 8 aga kung saan nakapag-rehistro ang bulkan ng 19 rockfall event sa nakalis na 24 oras. May maluyang banag o crater glow ang ngimot kay ni. Mantang milabot man sa 482 na tonelada ang pigbugang asupre o sulfur dioxide kada aldaw asin ang paramentas na paghubag o ground deformation. Ipigbabawal manggiraray ang paglaog sa mga lugar na sakop kan 6 km radius permanent danger zone kan bulkan mayon asin ang pagpalayog di na naman na klase ng aircraft haranis ang ngimot kay ni. Data makontak ang Pag-asa. Tabtad na siguro naman kay Angel, no? Baka pwede na. Para po sa ultimong dispatcho kang panahon. Mga tugang na po ang kabilugang kasatuyang pang alas 12 mga bareta. Tinipon na si kinalap sa DCGB News base sa nakalista 6 oras. Sa pakarang kanakatukin nato sa pagsurat kan mga bareta. Angel Mustaza. Tiring man sa lado teknikal, katuwang tadyan si Chief Ramir Tanay. Yaon man si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department. Sa pangarang pong kabilog na pwersa kan Mega Force Patrol, hello kay Sep Vargas watching from Caloocan City. Rol Alvarado watching from Pasay City. Si Papa P nagantabay. Si Jomar Bien nagantabay. Si Henry de Boy Mata nakantabay, si BP Henry nakantabay. Tiring man si Gerald Aranya is also watching. Sabi ni Gerald, good afternoon Sir MDC and Ma'am Jazz. God bless all over the world. Tapos po nagkatabay sa DCGB Social Media Department. Sila man sa tuya pong DCGB Live app, asin sa DCGB YouTube channel, asin siyempre sa 7.2 kHz sa pitan ka mga radyo. Kami po ang sendong mga naging tagapagbareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Mardila Dahing Iba. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo, kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita! Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.